¡Ay, Dios! ¡Ah! ¡No puede ser! Vamos. Derechito. Vamos, señores. Lindo dorado. Tenía que largar la lancha porque muchos palos aquí. Vamos, hay que saltar aquí. ¡Qué hermoso dorado! ¡Qué hermoso dorado, señores! Esta caña aquí. Oh. Ah. Ah. Sí, señores. Bien, bien. 6 kilos este señor, 6 kilos. Mira. Vamos a largarlo. Hermoso, hermoso. Qué lindo, Dios. Vamos. Bien, bien. Bien. Vamos, señores.
Bien, bien. Bien. Qué lindo bicho. Bien. Oh.
Gracias a Dios, gracias a Dios. Ah. Yeah.